menguji suara knalpot standar Mega Pro 2005 yang masih original. Starternya masih hidup, guys. Kita tes. Mantap semua. RPM-nya masih jalan. Kilometernya juga masih jalan ya. Tangkinya masih asli, klaksonnya masih asli, guys. Semuanya masih hidup, sennya masih hidup. Masih original, lampunya masih original. Tes sekali lagi. Oke, guys, terima kasih.